Lasanble Rezionnal? Nou propozision prinsipal e irzan, se ki nou pa gagn rantre larzan depi enn mwa. Nou ena difikilte pou pey travayer, nou demann Lasanble ki li donn nou enn sipor a 80 poursan nou saler de baz nou bann anplwaye. Me zot inn fini osi soumet enn de trwa bann disen. Alor, nou pou bizin petet fer piblik kone ki depi avan ki met konfinnman, nou trouve ki ena enn problem, nou demann Lasanble Rezional enn reynion. Inn tarde pou donn nou reynion la, parski zot ti pe okip bidze. Alor, nou fer enn reynion le 19 ek zot. Nou avoy zot enn le 23 e enn lot let le 11. Dan sa bann let la, nou dir ki lefe ki nou ena difikilte, Lasanble Rezional ki li retir, li sispann ki nou pey pagn sa lane la, ki nou pey lisans, parski pa pe travay mem, epi ki saler 80 poursan. Nou propoze ki bizin reget lasante, parski avek sa Covid la, kan dimoun vini, li bizin enn sekirite. Kouma nou pou kontrol frontier kan li reouver? Eski pou bizin met dimoun 14 zour dan karantenn kan zot ariv Rodrig, apre zot koumans fer touris? Nou aprann ki ena enn teknik pou gagn bann tes lor dan 10 minit. Eski nou pou bizin investi? Nou bizin investi ladan, nou bizin asir sa. Epi nou propoze osi, nou propoze ki apre sa viris la, nou pa pou kapav fer kiksoz kouma nou ti pe fer avan. E li pa konsern zis touris, li konsern tou sekter. Me nou dir Lasanble Rezional ki kekfwa nou bizin enn reinvansion dan Lasanble Rezional mem, manier zot fer kiksoz. Nou demann zot telefonn Minister Finans, parski seki linn koze la, linn koz enn koze ki pa normal dan enn repiblik, e ki la, pa dir nou kan, me selman mo espere ziska demin. Tanto zot a telefonn Minister Finans, si zot pa telefonn li, nou pou telefonn li. Alor, zot nou reprezantan, parski li pa normal ki Moris, li dan konfinnman, li gagne, Rodrig dan konfinnman, nou pa gagne. Ala, vwala nou bann pwin ki nou pe propoze.